Kathadongai, odokké arokom Jorhat, Jorhat Charighoria. Aru sé pamo sé po:rag kangkata, po:rag sé mane, supak third émna lupai bona, dolu, ngolu dolu buji kangka, odokké buji mangai. Everyone, appíng réngam kanang pego kumpasudung, odokké ngo silo Po:ma dolu sé silo po:rag second long, édém kangkola gídung. Odokké sé ka:toka aru konéng kangkan kangkan konéng gídung, kangkinsuboye, ka:til dutoka. Garao ngolu sé. Ngolu konéng sé ka:toka, kangkinsuboye. Ajjoko. Sé, amin, Radha Doley. Ngokké amin Radha Doley. Odokké arokom Jorhat, Jorhat Charighoria. Aru sé pamo sé po:rag kangkata, po:rag sé mane, supak third émna lupai bona, dolu, ngolu dolu buji kangka, odokké buji mangai. Aru bottau dubo émna lupai bona, buji. ইয়াত বাৰু আৰু বহুত ভাল লাগিছে, সকলোবিলাক। Ami iyé kasumbo gídung, kangkumana, mane, aiko mo ভাল লাগিছে। Aru sé Mising Studio YouTube channel sém appíngé support teka, ahirbad teka, mane agbahí lagila doka. Aru ngok palorké. Thank you. Thank you, thank you. Bye bye, bika. Ngom do kangkiné lakbongai appíngé. Ai da, po:rag kangkumangai, first time. ভাল লাগিছে। Thank you, odokké. Aru ka:toka aru kangkinsuboye, odokké sé bíro. Kapé bíro? Ngom do nolu video ka:tilai dudak, odokké sé po:rag sé gíla airupé asin mapodung, odokké sémpinné, po:rag gíla airupé asin mapopadak, odokké ajon aru ríksula, odokké sé bíro bilang continue mélokopé video dekhuai dildung, odokké bírok channel sém, Mising Studio dém appíng like bilang, share bilang, subscribe panam nikpan suma. Supak ngo sé power cut ko jaga sém kita wang sé power cut katta, cut cut tu na pusang walang kanya kat power cut ko sopo. Sé power ém kala dong. Sé ka:toka. Sé apong sé. Sé power ko. Sé power. Sé, sé power. Power kala dong odokké. Odokké. Édíkop, ado édíkop, édíkop surokom, apong kala, édíkop deko, édíkop kado. Surokom, kamo, kai kope. Kaum, sei. Sotang ko malangi. Bartang ko kau suroka ko kobo sokké. Ekbar ko yar pakai ko kandak. Jiori oke. Odokké kama maporu silo mane. Mapo, ore mungkin ame kabegla. Odokké maso sono kabegla, hokka ko kala, hokka kala, kala. Odokké. Supak ngolukké apong kandak siro ajo, apong ko tatkala kapun masudung silo bulukké po:rag na. Ya, nol kapé kapé maporu na, apong ya. Odokké nolu apong kadu bona siro kolo. Apong kadu. Raijam kangmulu biyan amna sir, koro kongma ko dara dara la apong kadu bona. Aiye ne ai nai na bala, apong milju kadu bona. Nangor bari po:rag pan derang. Odokké, aiye baro odokké samma apong kadu le dokai. Odokké, aru kadu dutok, édíko niyom niti appíngém lakkanye, okokko midudi. Pango, sé po:rag bangko so president do ajo asin agom ko tatbobom da, sé kerasa dung, asin agom ko tatkilai. Sé, po:rag sé do doing sa toka. Po:rag sé, doing ko ngolukké, ngoluk dolu so goi bika ko ngoluk ko. Po:rag sé ngolu 42 bosor ko dolama pun, 42 bosor ho. Odo arada ngolukké arthik homossa, poisa pati murkong kamala. Ari gising bitiki bomna ngoluk kokko sing kamala dolama pun. Ngolu বহুত কষ্টৰ মাজেদি Porag sém 1.5 বছৰ মূৰত dola ini appíngé gaba bala. Ngolu 7 lakhko budget mote ngolu doimang, তথাপি আৰু ngolu aíké porbo sém kam mabage, ngolu riti niti sém kam mabage. Émna ngolu silo Darbhanga rula silo, mane ngolu 31 April, March আৰু 1 April émna ngolu silo dinso, 1 April dinso, দ্বিতীয় দিনা ngolu উপনীত হৈছোঁ। যাতে ngolu Mising réngamé Porag উৎসৱৰ through-di ngolu সংস্কৃতি sém জীয়াই ৰাখিব পাৰোঁ, ngolu dura dura dopé ilam lage, ngolu সমাজ sé je mépomangana dura lage. ইয়াৰ through-di ngolu message কৰিব লাগে যে ngolu Mising সমাজ sé je একতাৰ বান্ধোন বা সংস্কৃতি যে জীয়াই ৰাখিব পাৰোঁ, এইটো ngolu দেখুৱাব লাগে মানে এটা, যাতে নিয়ম নীতি ngolu gomna duk lage, আমি যাতে যে ngolu tani kangkur lama ngolu Mising je odokko dikko kangkan pidak, kangkanné bulu সংস্কৃতি জীয়াই ৰাখিব পাৰিছে, émna ngolu. Thank you, sir. Odokké aru dek taniyém tayi aru so Porag so gíné takam aru appíngém ngo latkanna gíye, odokké appíngé kalulang jate appíngé dekailarang. Ngolukké sé adin takko sopé gípa jaga sopé, buluk angka asin agom kadok tatkílai. Sé adin takko jaga dé. Sé gutei tagla dong adin. Sé gutei raijé muna ula adin tagla sokké samnai na wona sé. Odokké kai. Ngolu sémpé adiném tagdo, ngolu Mising Porag lo, ngolukké raijé gíkum sugela, omasé gíkum sugela, ngolu Mising kébang, sé ngolu runé píné runíngnam rutom dokké ngolu émpila Mising dírbí légang sémpé, rodokké mímké simké supak lopé, ngolu apin toma tímapé tagla dung. Odokké raijé, kangkanpé, asin angola, ngolukké bírmé bírmé, angé bírmé gíkunam légangé, ngolu asin motom sula, sé ager sé ngolu gerla dung, raijé Mising réngam légangé, Mising, okka dírbí kébang légangé ngolu sémpé turjal dam légangé, sémpé, Porag lok légangé sémpé ngolu adiném tagla dung, kato. Odokké noluk kolong asin agom kadok tattom na, mane keitangko mane gíkawan supak lo? Ega supak lo notangko gídubo. Notangko. Notangko. Odokké aru duda. Mane 1 kilo, 1 quintal. 1 quintal le. 1 quintal le. 1 quintal lo par ne ega sing gídun. 1 quintal le 90 kg. 80 kg ni hina adu. Odokké nolu kapé Porag idung kapé asin pinu kapé? Asin sé ngolu dudu kokol tu, gílen dun sibo. Gílen nama, gílen nama idung. Belum, belum, sémpé, sémpé. Odokké pura kosto lo, kai buluk, jotore buluk joriyote mane, raijé muldung sokké karon si kosto lo. Allah lak lo, buluk ké, iye yon bulla. Mim, borok kok lorok pé sémpé, ilok kadung. Sirani nama. Sirani nama ngolukké. Sémpé, jirman soman ko burma ko, ama udu, kali ko kadung, kadek lama bidu, ondang komsir ngolu asin té adu ko mopol luji, omas légangé, raijé légangé, sémpé ngolu yuma doma bidu bol. Odokké, akai bulu agom asin agom tatto, odokké supak ngolu, apin mone kure ajo protest ko léngkanyé érém kangkílai ngolu. Ngolu supak dopatí pam niduwong, sé. Sé. Bro. Sé. Donam donam ngolu supak ajjoko domapé dulamangai. Machine dé tu dola tu solidagai, karon dokolung poridak. Domamílo tu solima. Karon kula ajjoko ngoluk program na sé.